Ma dopo questo che dobbiamo fare? Una fruta, perché stanno facendo pure il primo, la vedi? 32esimo, 32esimo. Dai, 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 dai. Bravo. Giusto, giusto. Bravo.